ke nnete le hodimo lona le lokile ke a leboa monna Moramata le ha o ikgwatha ka mo ikgwathang ka teng Rose o solteng ho marangrang a Lesedi FM Opa le wena Nanki le wena Palesa le Mare le Evelyn Langa ke a bona o soleteng ka hare o marangrangana a tshebeletswene kgolo Abraham Lechepola, wena Priscilla, Khadi Tshepo Masikane, Eunice Mokwena, wena Tsidiso, ke a bona ka jenwa. Wena Sanji, ke Lebokhile, Nchekela, Doli Grato, Poshia, Palesa, wena Martha, molo wena Ditshwanelo, Nanki, wena Sebi Tsholofelo Mofolo Maserame Moeketsi Modibula Kopano le hodimo lona le lokile metsotso le shome le metso e robonga ka morao hora ya borobonga e ka hawaka wa phumula hawaka wa robala hantle maobane moradi ha so fihli le hona jwale ha sale a tsama maobane ha sale a tsama ka Labohlano mora le yena ha o mmone ha sale a tsama ka Labohlano le kajeno ha so khutli mepelo ya hao ha e monate ha o hantle hle Au hantla wa phumula hantle ka baka la ngwana yenwa a o tsebo rena motsotsong ona o hokae ngwana ka khutla mma wa o batla ntata wa o batla khutla mono mo lenteng khutla o etsang a ko tloele ho itlama ka dintho tse tlang ho hlola a ko tloele ho kena dinthong tse tlang ho makatsa tloela ho ikenya dinthong tse tla o phoqa qetellong tloela ho itlama ka mabanta a sa o lekaneng khutla ba o hloka lapeng Salmunyane haholo ngwanaka o santsane o nkgalebese o salmunyane hore o kene mona mo sontso o kena teng hona jwale ska ba palla haufi le dinotshi ngwanaka o ske wa bapalla haufi le dinotshi sutha pela dinotshi Amma wa le teng a o khalema hantata wa ntsa le teng a bua le wena ka thata sutha pela dinotshi sutha pele di o hlaba sutha pela dinotshi pele di o hlaba ska wela ntho tsa o sa di utlwisising hodimo ke rata o kopa o seng hona mma wa phumula motswadi wa ha phumula ha robala hantle o ipotsa hore na o hokae ya hae ha o fitla hae o kope tshwarelo di mahlo metsotso mashoma mabedi le metso mmedi ka mora hora ya borobonga a kontumelle ke mabenkeleng ha ke khutla mabenkeleng re tseba o tsama mmoho le wena re palame terreni ena re palame fofane sena mmoho
o batla ho heletsa fela hobane mabone a timme o so qete ho hlasa ebile o so qale ho lokisa dijo tsa mantsiboya ao shem Afrika Borwa o hloka lebaka la ho bososela ka ho bososela ka ditheolelo tsena tsa Spa 2 liter Spa sunflower oil ka 64.99 le 2 liter liquid fruit 100% fruit juice blend tsa mefuta customer ka nngwe ya di-rewards e lefa 32.99 ho fihlela 4 June ha stoko se sa le teng ho na le dipehelo Spa re tlisa bososelo. Ikele lapeng hape ngwanaka mma wa o hloka ntata wa o hloka ke bela ke bua le wena ke re tswanthong e o imelang tloela o itlama ka lebanta le sa o lekaneng tloela o ikenya nthong e tlang o phoqa o sane tloela o kena nthong e tlang o utlwisa bohloko ba o kekeng wa khona lo bo lebala sa le monyane hore ka nna wa tsamaya o nyamela fela hae sa le monyane o sanka lebese hore ka nna tsamaya o nyamela fela hae ho be ka ntle ka mona ngwanaka ho be ka ntle ka mona yona ntho e tsamaelang eo yona ntho eo ya o tsamaelang eo ai no ngolla lengolo ai tsebo ngolla lengolo ntho eo e tsamaelang eo ai no ngolla lengolo wena moshimane wa ka ke bona tsela tsena tsa hao tseo le nkare ho tsona hona jwale a se tsona ke bona tsela yeo sengwe e tsamaya tsela yeo e nkang hona jwale o tlawa e re go jwetsa go thetsi o tlawa a se yona tsela yeo inkileng yeo a se yona itlhokomele moshemane hona le tsela tse ntshang motho bohlale hona le tsela tse khonang ho ntsha motho bohlale hona le tsela e khonang ho phoqa motho ya nahanang hore bohlale jwalo ka wena ke a o jwetsa o tsamaya tsela ena le ditshehlo moshemane wa ka o tsamaya tsela ena le dinale moshemane wa ka o tsamaya tsela e beilweng dipelete moshemane wa ka ke a o bolella ke a o jwetsa tloela o tsamaya tsela ena yeo leng ho yona hona jwale e tloele hakole boeletsi ntsokolo lenanong la makgulong a matala molwena Tabati ke o bona Margaret Hendricks ke o bona Richmond ko shebile o seng hona ke na le wena ana Makgethe ke na le wena hle le wena Mlindi dumela khara lenanong la makgulong ke bua le ngwana enwa wa ngwanana hona jwale ke re mo wa keninting ha ho ngolwe lengolo le wa tla kopana le lona
ke lengolo le wa kekeng a le lebala bophelong ba hae kaofela. Khutla ngwanaka, khutla tloela ho itlama ka ntho tseo e seng tsona, tloela ho itlama ka ntho tseo so ka o di utlwisisa le di utlwisisa hantle. Tla tswa kotsi wena moshimane. Hey monna, la monna, bophelo a se jeme, bophelo a se jeme. Ha ke bapale ya ke tsho jwalo, ha ke bapale. Tsela eo le nkare ho yona ke engwe ya tsela tse tlang ho phoqa haholo, ke tsela e tlang ho dia. O tla wa ke tsela ena, tsela eo keneng ho yona hona yona yena, o tla wa. Ntshengwe ke bonang ho wena wa phapha, ha wa tlameha hore o kene dinthong o phaphasela jwalo ka o phapha tjena. Fetile serubele buti, o serubele ka tswa rubele se shwa ka pele jwang. Ha o se kenya ka mona ka letsohong o tisa letsoho, serubele se a shwa. Ke a kgola bila o tseba ke re serubele ke bua ka eng. Re ke khutlele hanyane puonyane butterfly. O fetile serubele, itlhokomele, mma wa o rata, ntata wa o rata. Itlhokomele serubele, o tla shwa. Itlhokomele serubele. Mamedi mongare jo ntate motaumbana ba rona ha ba mamele, ha ba mamele. A re ke na le sona le nna serurubele, se a rorotsa fela, se a rorotsa fela, ha se tsebo rena se etsang. Se a rorotsa serurubele, se a kwana le kwana. Ha se bona mabone a koloi ke sane se ya maboneng, ha se bona fenstere ya koloi, se bona khanyanyana ke sane pa serubele. Hey mamela ha ro fa keletso. O tsela e botswa ho ba itsamaileng ngwana ka tsela e botswa ba itsamaileng, tsela e botswa ba itsamaileng, ba ileng ba kena tseleng ena, ba kopana le tsona tseleng ena, tsa ba etsetsa moferefere. Tsa ske tsa tsea le bona, tsa ba sharp thotsa fatshe lena. Ako mamele, e ba le nako ya hore tsebe tsena tsa hao di mamele. Bula pelo ena ya hao e mamele, tloela ho ba serurubele, tloela o tsamaya o fofaka o kena mo sa tlamang o kena teng. Ngwanaka, mmao o rata jwang, ntatao o rata jwang, ao moshimane wa ka mmao wa o rata, ao moshimane wa ka ntatao o a o rata. Hona le batho ba baholo le bona ba batlang ho phela jwalo ka bana. Hona le motho e moholo le yena e mong o batla ho phela le yena a fetwa serubele sena so re ntseng re se khalema hona jwale. Hona le motho e moholo ya jwalo a fetwa serubele, e
le motho e moholo a iketse ngwana jwala batla hore re nne re mokhalime a sa entse bana a ina le mosadi a ina le posi mo a dulang teng le mosadi a ina le ntlo mo a dulang teng le mosadi ha o monate o phapa so tsofetse ha o monate hape ha o hotle ho ba se rubele dilemo di sedile ha so hona o be khona o bule amahlo ona jwale le modile ntate dile papi dile papa hona le motho mongwe amholo ya jwalo ya tlamang go jwale a tshare boikarabelo ba bana ba hae a tshare boikarabelo ba lelapa la hae a tshare boikarabelo ba hore mofumahadi o teng jwale a fetwe serubele jwale a fetwe serubele jwale a o hotle ne re o kgalemele bana a o hotle ne re bue le wena re o kenyelletse baneng bona a o hotle o so le moholo hona jwale ngwana a se popi yena ya o bapala a se toli ngwana ke a o jwetsa ngwana a se ntho a o bapala ngwana a se kataloko yena o shebe kataloko o bone batho ba itshwere mathekeng o bone batho motho a rwetse pencil hill o bone motho a rwetse ngwana a se popi ngwana a se kataloko ha hla fela ngwana o so mo tlisel fatsimo boikarabelo ke swabisitswe ke moshimane mong maobane ha ntse ke shebile ditaba yeo thwingitsa a qabana le kgarebe ya hae mane Nkomazi ke Mpumalanga a tshwara ngwana ka loto a motlanya fatshe ka hloho makgetlo ha ba qabana le kgarebe ya hae a tshwara ngwana ka loto hloho kgetlo la pele kgetlo la bobedi ke bone maobane televisioneng ka swaba ka utlwa bohloko bona bo sa tsweng madi ke bana ba rona kena maratong ha ngwana sa le teng ke bothata ha qabana le mmangwana ntho a pela ina hanang ke tla mutlwisa bohloko ka ngwanenwa o nka ngwana o mo tshwara ka loto o mo otlanya fatshe ka hloho makgetlo wena ke bua le wena o seng hona betha se kataloko bethe a se kataloko musamo a se kataloko lakane a se kataloko ha le ikwalla le babedi ka kamoreng le babedi la ikwalla ka kamoreng le babedi yaba ho tlola pina mono ha tlola pina ye nngwe ya bophelo yaba ho tlola pina yaba o tlola fela se seng se sa binweng fela yaba o tlola se fela se re nga o se bina hore yaba o bina se fela se mo o tlang ha meng fela ngwana a se kataloko Impaka jeno ha ke mono hemo mamedi e motle hona le mo ke yanteng go tliso bohloko fela kore moshanenwa ha qabana le kharebe o tshwara ngwana ka loto o mo tlanya fatshe ka hloho makgetlo a mabedi ho ya swabisa ke yona ntho ke buang ka yona
hore bana ba rona tloelang ho kena maratong a thata. Lerato ke ntho e thata. Lerato ke ntho e thata hle bathong. Ho hlobola diaparo tsa hao ha se ntho e bonolo. Ha se ntho e bonolo. Ho beha diaparo tsa hao fatshe, ho beha diaparo tsa hao ka thoko. Ha se papadi ntho eo. Ska nahana hore wa bapala ha o etsa ntho eo. Ho hlobola fela. Ho ntsha seeta seo, o qala ka seeta pele. O so tla bala tse latelang ke eng? Ha se papadi ntho eo. Ha se papadi. Ha se ntho ya bapala. Hore motho a bone tempele ena modimo yeo e le mmele wa hao. Ho tloha mona ska o hlompha le ho hlompha. O mmontshe tempele ya modimo yeo e le mmele wa hao. Ho tloha mona ska o hlompha le ho hlompha. A o hlomphole e le ngwana a sa le teng. A nke ngwana hao a mo tshware ka loto a mo tlanye fatshe. Ko tloela o ntse o kena dinthong tsena tsa marato o so utlwisisa sa le monyane man. Sa le monyane. Le yena moshimane no tsamaya le yena ha so utlwisisi. O thabetse fela o bina sefela sena a re o thabetse fela sefela seno a tsa mono a so utlwisisi hore na bophelo ke o thabetse tsa fela ngwana ka sutha nthong e tlang utlwisa bohloko sutha nthong e tlang o etsa hore o lle bophelo ba hao kaofela. O hloke thabo, o hloke khotso, o hloke phomolo bophelo ba hao kaofela. Hobane wena ka boena o ile wa ikisa moo. E re ke nke mabenkele ho tloha mona ke tlo nka figile molomo ha re o go phomola. Ke a o kopa ngwanaka, ke a o kopa. He moshimane, he la ngwanana, ke bua le wena mona, ke le ka hare o sea le moya. Ke bua le wena mona, ke na le wena motsotsong mona. Hey, tloela o kena nthong e tlang ho hlola. Tloela o atamela hle, tloela o atamela mo di notsi. Di leng teng ka ena nako. Di laoloma, ke ya mabenkeleng. Theha ntsebe le mamele. Fumana ho ya ho 500 ya tjhelete ya hao ya grant matsatsi a 10 pele o letsatsi la o amohela ka Time Bank Grant Advance. Ho ba le tokelo, fetolela ho amohela grant ya hao accounteng ya hao ya Time Bank. Downloada lengolo la bopaki la account ya hao ya Time Bank kapa statement ho app kapa internet banking. Mme o ye ofising e haufinyane ya SASSA. Time Bank, you've got this. Hona le dipehelo. Time Bank ke mofani wa ditshebeletso tsa ditjhelete ya ngodisitsweng. Sure, Smart Spend. Ki bua le lona ba sa fellweng. Di klepa tsa senogonoko. Lona ba dipokotho di sa lokile. Haeba o rata double patty, McDonald's nazo meal e tla o seta ka 39.90 fela. Haeba o motho double cheeseburger, kapa o ithatela jalapeno double, ke nako ya hao e. Hobane theko ya tsona e tla o thabisa. Fumana nazo small meal ka 39.90 fela. Bokella di-loyalty points ha o sebedisa My McDonald's app. Nazo! Hona jwale jwalo ka ke bua ha ke bue hampe, ke bua mona jwalo ka motswadi. Ha ke bue hampe, hona le monna hona jwale ka ke bua, hona le moshimane jwalo ka ke bua hona jwale. O ntse eme mona re ngwana a se wa hae o batla di DNA.
hona le mong hona jwale hore nna ngwanenwa ha ke tshepe hantle hona jwale e ka re ka feta o di DNA hona le mong ya di hanang yo ngwana reng ho yena ha re ye re lo etsa DNA o ya hana motho motho ya hana hona jwale gore dintho tse ding re a ikenya ka hare ho tsona re ya ho tsona re di shebile re kene re shi ka hare ho tsona ntho tse ding re a ho tsona motho ya ikisa ntho ntse ngata tse o tlamang ka jeno tse o tlammeng ka jeno o ya ikisa wena ka wena o ya wa ikisa nthong ya o tshwereng ka jeno mfa e o tshwere ka jeno ntho hobane o ile wa ikisa wa ya ho yona wa yatamela wa itshwara ya o tshwara ntho o tshwereng ka jeno o ikisitse wena ka bo wena ha ba o loya o ikisitse o sotlwa ke thokolosi ya hao ka jeno o sotlwa ke thokolosi ya hao e seng ya mang kapa mang o sotlwa ke tshweni ya hao ka jeno e seng ya mang kapa mang o ikisitse wena wena ka o ikisitse ka jeno o thola meyogo hona jwale ka ntho ileng ho yona wena self waya wa ba wa kena ntho ya o tlama ya o tlama ntho wena ka wena motho o ikisitse tloela ro lowa ke mmao tloela ro lowa ke nkgonao tloela ro lowa ke motho a isaneng le yena tloela ke tshweni ya hao yeno ipepe o ilatile ka morathaba ipepe ke tshweni ya hao ipepe iphulle ke thokolosi ya hao wena o ilatile wena ka wena ifepe ife dipanana ifepe batla dipanana hona jwale ifepe ke ya hao wena o ilatile self re kena dinthong ho tlomola re blame batho motho ya kena nthong tšeo kene ho tlomona o leka batho ba bang ifepe batla dilamuni ke Maria inyoretse lamuni ife tshweni yao yo ipepileng ife lamuni iri mngam hanya kena nthong wena wa ikenya o tloa mo lla ka batho ba bang bothata bo rena le mbona ba jwalo ka motho o na le bothata ba motho a ipolelle nnete yena wa tsware mo mamedi la mosebetsi o hlola o tswa re nthwena o keke wa itjwetse nnete man wena ka bo wena e ba le nnete wena ka bo wena hore nthwena aka hai o ska itlama ka ntho tsebang re tla o makatsa o sane ipolelle nnete bothata bo boholo ha re be le nnete motho yena ka bo yena a be le nnete a itjwetse nnete ore empa mona motho batla ho lla ka mmaya na le siyo mo o batla ho lla ka ntataye
jwale a batlameleng gona ya tshwerweng ke masapo skepsele a dutse ha ya tshwerwe ke mangole a dutse ha ye nkgono wa batho a kula a tshwerwe ke masapo motho a batla o tlamang gona ka ntho a itsebang hantle hore ke yena wa tseba momamedi e mong a tshware yane ke a leboa tsopo sengwe mothuso re ya ke nnete ntate Mtau ke a leboa Thabati ya hore ke nnete ntate Mtau ke a leboa Sebolelo wena ngwana mohlomi ya hore Motau ke nnete re a iketsa rona Rick Rosa ke a leboa Motšhaneso ha hore ke nnete Motau e mong a re yane that's var ke moshabile mona ho maranrang Ariane that's var ke nnete motho yo tsamayang le ena o ka jona sa o jwetsa hore ke tla o exposer ke tla etsa hore batho ba tsebe intho tsao ke tla o etsa o ikentse ho yena wena ka buwena wa fufulela kwa mona metsamong wa fufulela wa tsama o iphumula ka dithaole o tlolla ka batho ba bang o ikentse wena ka hare wena self batho jwalo ba buang Afrikaans ba re wena self ke nka mabenkele yo kacha ha Tanta ka office mona ka letsatsi hai mohlomong ka yona o ka reka hodimo yena ho litara ya petrol o ka kgona hore koloi ya hao ba itowe kapa o lefele ditukiso tse itseng ka my way o ka fumana cover e tlohang mo 28 rand ka letsatsi mme wa ka retsa thuso ya tseleng ya 24/7 tlhokomelo ya tshwanyeso le tse ding ho fumana quotation kana ho myway.co.za hona jwale o boloke myway ke insurance e ngodisitsweng e seng ya bophelo le FSP di premium di tshetlehile seemong sa mathata hona le dipehelo Sure, Smart Spend. Ki bua le lona ba sa fellweng. Di tlefa tsa senogonoko. Lona ba dipokotho di sa dukeng. Ha eba o rata double patty, McDonald's nazo meal e ka go seta ka 39.90 fela. Ha eba o motho double cheeseburger, kapa o ithatela jalapeno double. Ke nako ya hao e. Hobane theko ya tsona e ka go thabisa. Fumana nazo small meal ka 39.90 fela. Bokella di loyalty points ha o sebedisa My McDonald's app. Nazo ken wena wa kena wa ikenya o tlo theola digapa tsa ditadi mona o tseba hantle hore wena ko wena ikentse moo o tlo theola digapa tsa dinoa mona o tseba hore wena ka wena o ikentse moo o tlo theola digapa tsa dikalakuni mona o tseba wena ka wena o ikentse o a tseba o hloka boiketlo ka jeno ka ntho e tsebang hantle o a tseba jwale o theolela mmao digapa tsa dinoa mona o theolela batswadi ba o theolela ngwaneno digapa tsa dikatse mona o tseba hantle gore no le katso fetoa moyeng o no le mankhano fetoa moyeng o no le serubele o rubela moyeng wa tseba ha ke mohlomong tla re ke entse zoology go na le phoofolo eo le tsebang haholo e bitswang lengau wa tseba hore lengau hangata o tla fumana le batho ba ratang hore ba be le lona kapa ba le ruwe ile batho ba ruileng batho ba nang le matjhesa
ba na le matšhesa ntho e tšhesa motho matšhesa tšhelete senogonogo o fumana gore ke phofolo e ratwang ke batho bao e re ko bolelle taba e nngwe eo ke ithutileng yona ka phofolo ena e bitswang lengau lengau ke phofolo e tsebang gore ha ina meno a maholo a lekanang le ya ditau e a tseba lengau le a tseba gore ha lena mehlare e matla jwalo ka mehlare ya tau kapa mehlare ya kwena le a tseba lengau gore meno a lona manyanyana le ke la batla ho bolaya nare ha re bua ka nare re bua ka buffalo lengau le ke la re le lo bolaya nare le a tseba hore mehlarinyana ya lona e menyane le meno a manyane le lino lena le o re reng ke la ntša ha le leholo ha le lekane le latau e a tseba lengau ha le tsoma le dula hodimo mo le kgonang ho bona phofolo hantle hore e kae lengau ke phofolo e ratang lesedi kore e batla hore e bone kore o tla bona e shebi ha ona le moriti lengau ha le hlasele phofolo eo le batla hore e be hantle mo na le letsatsi mo le kgonang ho e bona hore le tla e khona mme le tla khona ho idia ntho nngwe ba buang ka yona ka lengau ba re lengau le rata ho iketla ke phofolo e iketlang le ya iketla ao batho ba re ke phofolo e ratang ho iketla le ya iketla lengau wow Tlau Tiko Toko Chomaine I went son Ai maine Really not a power. Hey Jo maine Jo Ai nana olena lebo ya mombobo Maine semna maine chomani Ay ke nana olena ka tsela yo modimo a le radileng ka teng hai maine mana man ho tloa mo ka ditente ha ke ha ke ntse ke fumana mehala le pele nka kaya sealemoyeng tsho e reng na ntate Motaung ho etsahetse jwang ka jeno ha maine o tloa le kala nana olena ha o nore taba yena e ka lokiswa ke morena Jesu hallelujah o fitlhela ebile o tshwara taba tse kgolo ai maine o re ke wena ya ikentseng maemong ao ke wena ya iphehletse lesheleshele ntate Motaung ke a tseba momamedi wa tshebeletso ya lesedi ho na le momamedi ya imetseng o seng hona ho na le momamedi ya re moruti maina ntate Motaung nna maemo ao ke leng ka hare ho ona ho bua nnete ke a tseba ke lesheleshele le ke iphehletseng lona empa ke lampata foufatswa ke lerato ko lerato di le lamfoufatsa maine ai how mathe man how mathe Yes. Yeah.
athe a ke tsebe hore empa ile sifi Yes. jwale sentse ntate Motaung ha ke tsebe momamedi ya re moruti maine ntate Motaung sifi sentse Kakata. mona mo ke ne ke le tenne ke nahana hore ke fumane bophelo ke nahana dintho di tsamaya bothebelele athe ke sifi na kwena ha re ntse re tsware ya kwana le kwana ke ne ke hlile ke bona bophelo athinyane empa fela ke tekelwa bakeng sa sifi Kakata hle ke monna. bua nnete momamedi a ka paka official page ya rona re moruti maine ntate Motaung sifi sentshwe Icho maine icho. sifi sentshwe ntate Motaung ke utlwile o bua ka bana ba rona re hela a go hlomphe mmele wa hao Hallelujah. hlompha mmele ona o modimo a o fileng ona tempele ena ya moya o halalelang a ko e hlompha Kakaka. tate Motaung a o hlokale hore tempele ena re iphepese re behang Kakata. tempele ena e tshwanetse e dule e apere ntate Motaung ho na le ntho e kileng ka elellwa ka hara Bebele hore modimo ka boyena ba hae o rata motho a mmele o apere Hallelujah. ruti maine tswela pele ka taba yena ha Adama le Eva ba qeta ho ja sefate sa tseba ai mara Adama o re faitse A bua maine bua hle monna icho. ai Adama o re faitse Icho. wa tseba ntate Motaung ke kopa ke re ya tshipinya Edene hanyane ne mpa fela ke batla ho teka taba yena ya ho hloboka Icho maine. Adama ha ke tsebo re na o kae A go motlise kwano ke motshware ke motloele. ntate Motaung ke nahana re tshwanetse re hlobua le yena re fitla ho ntate A go motlise kwano ke motshware ke motloele Adama hle monna. re Adama empa monna e soka nnete o jisitse timi obane ntate Motaung Adama ke tsebe na o kae jwale a o Efa o ntsa le tshimong ya Eden momamedi wa e tseba taba yena re na le di Sunday school alumni le naneng la makhulong a matala a o se hantsa dutse no ka haikena Yes. wa tseba tate Motaung no haikena ha ya difateng ile ho mme Aya ya difateng noa. moruti maine A bua. bona na ke maisa difateng ha se no ke Efa Hallelujah. mara Efa le wena ma Hey. ntate Motaung no a tata o bua le yena mo ka ka dipolelo na modimo o itsa le kalaja sefate sa tsebo ya botlhele bo be le tlhashwana no ya ra le ke la shwa modimo tseba le tlaba bohlale jolo ka ena Hallelujah. banna ba bua le Noa ntate Motaung tse di ka ikenya ka ga di hai ausio wa tseba Efa na bua le Noa ntana ke Noa ntate Motaung A bua le noa tshisa le komo. Noa ntate Motaung tse di etebile ke ntse di sharp no A usuka. Noa ntate Motaung jwale ka nako tsena ene se di ke ntse di slim fit A usuka. o tla bona Noa na e jwang ntate Motaung ya kana e sale motse a o sia e ka ga bophelo bo teng mo Hallelujah. motho a buang nje Hallelujah. Noa gata bua le yena Efa re ku leader bane who itse ladies first Ya tloa maine o reng jwale. a re ku leader ke tla kgona ho bontsha dintho mo mamedi ntshwarele ke tsebeletsong ya Sesotho ke tshwanetse ke bue Sesotho ya ba o etella Noa pele Ha ba fitla difateng Hai. a o se a bona Bebele tshojale re a bona A bona. hore ditholwana di ntle mme di a lakatseha ho ka jong Dia lakatseha. ka ke kopa o shebe na Noa na e sebetsa kae e sebetsa ke kopa ke tsebe nang ka di malentswe le feng e sebetsa ka di senses sa ha Hallelujah. o bone ho be le takatso utlwe hona mathinyana ho wena mona a qala o kopotsa A rota. a rota A a o siana ha se ke nako wa inkela o mai ekore Mathiana a rota o ausielwa ke Motaung Noa ya mogella ha ka etsa na le o lepsi ke bua le mema monta ke total na no la bosible yeah. ntate Motaung a o siana Noa ha ya mofa Wingate Yena ka be. isiemo re tla bua le mosetla A usielwa noa ha ya mofa yena o inketse. A isa letsoho a inkela. Yena
Artlisa kwano no. Ano. Bona pele efa. Evisto. I bona ilin. Wausuka. Bibili chojolere illa katse. Illa katse. Ndate mutangwe bone pele muruti maine ke kopa o keteta ba yena ya Adama le Eva. Ama itshwaranya ne mainere mabenkeleng ke kopa tshwarelo ba mabenkele a teng kwano a ke re wa tswa nane o lena le jwang e re ke re tshware mabenkele hanyane fela ai yena a ikisa a utlwa dintho di lakatseha a re butlehe e re nna ke ikise dintho di ne di lakatseha butle ke mabenkeleng e re ke tshware mabenkele ai di ne di lakatseha jo Urwa ke eng re ka e rekang ka 28 rand ka letsatsi kotanyana vorsenyana hai serious man 28 rand a inyane empa ka my way o ka fumana cover e felletseng ho tloha ka 28 rand ka letsatsi ya ka retsa thuso ya tseleng ya 24/7 tlhokomelo ya tshohanyetso le tse ding tse ngata ka quotation letsetsa my way ho 0860 64 64 64 jwale o boloke. My way ke insurance e ngodisitsweng e seng ya bophelo le FSP di premium di itshetlehile seemong sa mathata ho na le dipehelo. Boxer, thatohatsi ya hao ya lebenkele e o tlisetsa theko tse tlase ka mehla. Jwalo ka Goldie IQF chicken portions 5 kg tse pedi ke 360 rand. Sunshine di original margarine bread 500 grams tse tharo ke 55 rand. Se lefe theko tse fetang theko tsa Boxer. Pep, lebenkele la hao la theko tse senang thaka diaparong tsa masea. E na le theolelo tse tsotehang diaparong tsa masea tsa 100% cotton. Diveste tse ba lekanang hantle ke 27.99. Ha di leggings tse mofutu e le 24.99 cha. Ka mehla o tla fumanela lesea la hao ntho tse ntle le tse ngata. Re hlokomela lesea la hao jwalo ka eka ke la rona. Pep. Ho ja ka tsela e fosahetseng le tsitsipano di ka baka mathata a bophelo a kang high blood pressure, diabetes le arthritis. Le rumo le entswe ka ditlama tsa setso ka moringa, sefate sa bophelo e le setswaki sa motheo. Le rumo le sebetsa ho hlwekisa madi, ho matlafatsa masole a mmele le ho fokotsa tsitsipano ka nthwana tse ngata tse ntlafatsang bophelo bo botle. Ha e sale le tshepjwa ke bomme le bontate ho tloha ka 2006 le fumane dikhemising naheng ka bophara. Le rumo, feel the healing power. ke utaba irona jwale ke mura maine har ka katengwa letso har tsamae le lenane o lena haliye Matela bukeng ya kgenese kgaolo ke ya boraro temana ya botselela le kape ke la borobedi mme re qetella taba ena ke a tloa ho yona kgenese ke mo mamedi a skare re mosia fela taba kgenese ako inke ka mo maine e tshwara itse ha bona o bane sefate se monato o jiwa hallelujah ha bona ha go bona na e fana wetsa ha bona ha soka ba a etsa gore ha bona fela mahlwa ha bona ho bona hape ke yena itshwaretseng ke yena a ileng a tshwara a bona Tate motang ha soka ba latsa o bone mahlwa ha ya bapala di tricks ka yena o sa bona re ka se monate o sa hey ka go monate mona mona e ka go a jeya mona e ka re dintho moruti maine di boteng re moruti maine mona e ka re dintho e ka re di tlahle di tsamaya hantle ha ka ta o bona ntate motang re mme a bona re se khahlisa mahla mme bibele sere se lakatseya ke o hlalefisa se lakatseya ke o hlalefisa bibele re anka ditholwana tsa sona bibele e etsa felwane ho bolela hona le ntho e tlang hallelujah ha kata ho ja bibele re anaya monna ha qetile
Sky Buandari. Hakata huja. Adama Adi. Adi, I got sorry, Adi. Hey, why na maine? Hey! Ha ke re tlolle blame batho ka dintho tse rona di entse. Hallelujah. Rona re ikentse ka hara tsona hona le motho e mong kileng ka bona a ngotse Facebook mona ha ke ne ke feta ha ke motho wa di Facebook ha ka. Hallelujah. Me ka tseba hore ke pain. Ha ngola hore le ha o ka rata monna motho wa ba mosuna ka mahafi. Ha tloa mo khutlela ha hae o tla sala o botla mofufutso. Butle ke phete ka re ke miss call. Yeah. A le ha o ka rata monna motho wa mosuna ka mahafi. Ha tloa khutlela mosadi wena o tla sala o botla mofufutso. Ke mao ke ntse mo. Hallelujah. Ko wena ikentse mo ntate motang Paulus epistolong ya hae ho ba Korinthe bukeng ya pele kgaolong ya botshelela temaneng ya 19 o bua ka mmele ya rona hore mmele wa hao o tsebe hore ha se mmele fela. Hallelujah. Mmele wa hao ska ba wa o khella fatshe o nana hore empa fela ile nthonyana yo modimo a yentseng ke taba e kgolo. Paulus re na ha le tsebo ba ne mmele ya lona ke tempele ya moya o halalela. Hallelujah. Nteng ka hare ho lona. Hallelujah. O le o filweng ke modimo. Ntate motang kgetlong lena le nano la magulong le re ha o ikenya ka hara dintho di emele. Ko wena ka buena o ha o ikenya ka hara tsona wena o diemele ntwengwe hape wena ntate maine gore wena motho mofukeng wa ka le nna ke le tau ke le tsena motho tshwantse o be le nnete wena ka buena o ipolelle nnete o itshwetse nnete gore o be maine we ach ntate motang ha o sena nnete wena o tla fama nnete ai maine ke miss call o tla tsapa halla ma e phete hape hle ke re ha o sena nnete o tla fama nnete. Hallelujah. Ha o sa itshepa halla o tla tshepa halla ma ha ntate motang re ko qotse mananeng a dilemo tse fetile o keke wa fana ka ntho senang yona. Ai o bua nnete ntate motang re tshwanetse rona re itshepahalle re be le boikarabello diketsong tsa rona. Hallelujah. Ntate motang ke a tseba hore hona le diketso tse ding kapo diketsahalo tse ding tse etsahalang tse re sena matla hodima tsona tse ona le matla hodima tsona di laole. Hallelujah. Ntate motang ha ona motho a tshwanetseng a khanne kolo ya hao ya bophelo. Hallelujah. Ha ona motho a tshwanetseng ho tshwara sterebele sa bophelo ba hao. Maine e re ke Mofukeng ya hao ka hare na le di panic button ntho tshwanetseng o etse ke hore o tobetse kono hore ba tle ba tsebe ba laolang tracker hore koloi ya hao e hapue ka mahaha kakata ke mo thusa le temoruti maine jalo o fihlile lenanong la makgo itsho ntate motang ha o qala lenanong lena o itse karabo ke morana je. Hallelujah. Mohlang o iphihlella le ka bophelo ba hao hona le motho a bokgannang tobetsa konopo ya mangoleng o khumame o jwetse ntatao ya mahodimo hore ntate dintho di keke tsa dula ka tsela ya o di leng ka teng. Yes. Dintho di keke tsa ba ka tsela ya o di tsamahang ka teng ka taolo. Ke fa wena ntate motang o na le letsatsi le leng ke ne ke le tseleng e le banka mona ka madadeng a ke tla ke ntse ke thatika mane bo fieda jwale ke batla ke theohela mane ka tseleng ya miema kakata ke ha ke fumana mohala ba re letsa re le sebakeng sena mo ntate motang ke le ka ya tametsa mona mo tracker ya koloi tshwerweng teng. Hallelujah. Re ka ta o fumana molaetsa o tswang panic buttoneng. Jwale re batla ho utlwa hore na bothata bo hokae. Hape re bona eka koloi tsamaya mo sa tlwaelang ho tsamaya. Ai.
ntate Motaung ke re ho bona e ka re ke hatile ka phoso bane ke beile senotlolo mona hodima setulo ke re ke hatile ka phoso ke kopa le ntshwarele bare ba mpotsana o bolokeile ntate Motaung wa hlokahala hore nako le nako letswalo la rona le dule le ntse le re kgalemela. Oh yes. Nako le nako tshwanetse letswalo la hao le o jwetse le re nna o ntso tsamaya hantle. Hallelujah. Nna o ntso bolokeile na. Hallelujah. Nna o ntso phela hantle. Wait. O ba letswalo ha le qala le nyoloha le a o bolella le re ho wena ho na le ntho e sa dulang hantle. Ho na le ntho e seng yona jwale ntate Motaung moya o halalelang wa o bolella o re ho wena ngwanaka ska ba etsa ska ba etsa o na le mantswe a mang a nhlotse ngoba nako tse ding a re qeta o di etsa ebile re a ipata mo mamedi re a o di profo di profobia 30 548 ndate Maina irari ya mono rebela pere tshware mabenkele Pepi tshware hanyana moratiwa ako atamele kwano ka pelenyana hle bothata ke jwale gato elang mme wa o tsoge scaftin sa rice a tha wa mo jwetsa hore ga dijo ke excel rice o tsama ka yona hohle moa yang o re rice tse ding ke hlama fela o rata excel rice go bane e excellent di dog feeling meketeng manyalo le mafu ke re a ke a ja rice e ntle le yona bana se tlo futhuma tswa ke mang ba mo tseba ka sona dijo o tla bona wena re sola tatso e hlwekileng ya bogabane ka excel rice re na le dipuo le meetlo e fapaneng empa seo re tshwanang ka sona ke hore kaofela re batla lepato le nang le seriti tshepa clientele life ho fa funeral cover e kgonehang e lefang nakong ya dihora tse 24 SMS tsa lesedi ho 34774 ke lesedi nomorong ya 34774 mme re tla o letsetsa clientele life ke mofani wa semolao wa insurance ya bophelo le tshebeletso tsa ditjhelete ho sebetsa tefello tse tlwaelehileng mme ho na le melawana le dipehelo Moramaina ke nako ntate Motaung o na le potso tse pedi tse tharo ntho nkare ke mohlala wa ntsu sebakeng sa lehodimo mo e fitileng teng hallelujah empa yona e tla be fitile o keke wa bona mohlala wa nonyana sepakapakeng le mohlala wa noha lefikeng Maine Maine le mohlala wa monna mosadi Maine Maine le mohlala wa sekepe mahareng a lewatle Maine o etsang jwale
mokgwa wa mosadi wa sehlola o jwalo le wona o a ja o itlhakola molomo mme o re ha ke aka ka etsa bokgopo. Maine ma hai ana ya phea ya re hanka ba ka kalla sepaka paka empa le ntsuwa nnete ya tse hey data motaung sekepe se kana sahana sa ha ke ya tsamaya le watleng empa ke batla o bolella di engine tsa teng di a tseba hore sekepe kakata akana phea are ha ke tsebe letho empa mmele wa tseba icho ke batla o bolella nnete le ha o ka wa apara hantle wa kenya sutu wa kenya tie wa kenya costume wa kenya di Brazilian ha ke tsebe tsa hona jwale na ke moruti ya morao haholo mmele wa tseba kakata ndate motaung ho hlokahalang ke hona mo re tshwanetseng re tlopala teng itshepahalle nnete e ba le boikarabello ba diketso tsa hao nnete e ba le nnete ha ona le nnete wa thusahala ntate motaung momamedi ke tlo bolela hore ha mohlankana ena a ba qeta ho etsa eng ha ke na ho ya mo o sa hana moramaine o sa hana empaneng di DNA ha di etsa momamedi ke bona le mpotsa hore ntate maine hona le batho ba mpotsang mona ba re ntate maine jwalo o bala kae Bibeleng re qala ho utlwa ntate maine o bala ho diprofobia 30 Proverbs 30 verse 18 ho ya ho verse 20 tswela pele maine motaung re tshwanetse re be le nnete e re le mohlandi ntho di etsahalang re nke boikarabello ai sokoloho e qala ha o nka boikarabello oh yes ha o ntso o blame batho ba bang sokoloho ha e be teng ho wena o ba lentswe la modimo le itse e ka re ha re ipolela melato le dibe yena wa tshepeha 16 yona ha o e bana e re le be le letswalo le letle hallelujah date motho wa re ka raba le letswalo le letle hallelujah sure sure ah yes ha maine o etsang ka jeno unwele metsi kae hle maine monna a kompheletsa le o fitileng ho lona a komphe sediba se o ileng wa fitla wa nwa o seng ha letsatsi lena hle monna ntate motaung itse ha o phahama ka tsele modimo ana o sebedisa ha ya ba le hodimo le ya buleha ntate motaung re ke o bolelle hona le melaetsa e keneng ka kgona 15 yes ba re moruti maine le ntate motaung re kopa di seminara re kopa le ke le tlotla re fa lentswe le hore na jwale re tataiswa jwang re hola jwang re utlwisisa botebo ba lentswe jwang ntate motaung momamedi buile ke le bua moruti tshwantse re phethise amen e re ha o le tjena ke fane ka sebaka ho moruti molete a re fe mosebetsi